¿Qué onda, gente? ¿Cómo andan? Bienvenido a otro nuevo video para el canal. Espero que se me escuche, estoy medio resfriado. Estamos acá en el Autódromo Varadero. Hoy doble fecha, motos de autos. Así que bueno, vamos a estar grabando un rato, un poco, a ver qué onda, a ver qué pasa. Acompáñenme en otro nuevo video para el canal.
Bueno gente, como pasa siempre, pero siempre en todos los finales de los videos, me olvidé de grabar el final. Pero bueno, la verdad que se pasó un muy lindo domingo ahí en Varadero, la verdad que muy linda la fecha. Hubo lindas motos, linda cantidad de gente, hubo autos también, no los grabé porque fui a grabar motos solamente. Así que nada, agradecerle a todos por la buena onda de siempre, al día de los que fueron a saludarme, pedirme una foto, pedirme calco, me dejaron sin calco. Pero bueno, se vino un diseño nuevo ahí de la mano de Tommy, de qué pinta, acá le dejo el Instagram, vayan a seguirlo. Se mandó un diseño nuevo, la verdad que está explotadísimo. Así que nada, vamos a ver cómo quedan esas calcos para empezar a repartirlas. Así que nada, gente, por ahora no voy a estar yendo a ninguna fecha. Creo que el 28 de julio hay San Pedro, así que seguramente a esa sí, porque estoy más cerca. Pero bueno, la idea es ya ponerme las pilas con el AX. Ya hablé con Dani, así que seguramente el mes que viene viajo a dejarle el chasis allá. Así ya arrancamos con eso y ya me saco ese tema encima, que ya hace rato que me lo quiero sacar. Y bueno, obviamente poder volver a subirme a correr a la moto. Así que nada, gente, agradecerlos si llegaron hasta acá, hasta el final del video. Gracias a los que me dejaron grabarlos como siempre. Gracias por aparecer en mis videos. Si no estás suscrito en el canal, ¿qué pasa? Dale, anda, ahí, suscríbete. Es un cachito, tardás medio segundo en apretar el botoncito y suscribirte, me das una re mano. Si lo querés compartir en alguna historia, en algún grupo WhatsApp, el video, lo que vos quieras, compartirlo, que eso también me ayuda un montón. Así que nada, gente, que este ambiente siga creciendo, sigan yendo a correr picadas en lugares donde se debe, pásenla bien, sigan enfocándose en bajar sus tiempos, en llevarse un lindo trofeito. Así que nada, chicos, les mando un abrazo grande y cuídense. Nos vemos en el próximo video. Chao.